Stichting Monumentenfonds Aruba como propietario a cuminsa na januari ultimo cu mantencion grandi na edificio di Stadhuis. E mantencion ta hopi necesario mirando cu pa basta aña no a tuma lugar un mantencion grandi na edificio cu ta pone cu el a cuminsa deteriora poco poco. For di aña pasa a cuminsa cu e preparacionnan pa e proyecto y mirando cu censo no lo muda por lo pronto a acorda cu e trahadornan lo sigui eherce nan trabou diario den edificio mes mientras cu e trabounan ta tumando lugar. Pero mescos cu tur proyecto grandi a surgi problemanan imprevisto, entre otro conforta problemanan cu e airconan cu a pone cu mester a haci cu un mantencion grandi di e airconan y tambe e trabounan di mantencion en general cu a ocasiona mas tardansa cu a spera. Asina mes e personal atento a sa di atende e drukte di e temporada di vakantie sin problema. Tur aña, final di mei, juni y juli ta periodonan hopi druk. Tur e brshalenan ta bin busca nan documentonan pa asina nan por wordo inscribi na Hulanda, paso na Hulanda nan no ta acepta at all inscribi bo si bo no tin bo documentonan na ordo. Dus ta nos ainda e proyecto di digitalisering no a keda cla, dus tur e actanan mester wordo saca na man, etcetera, etcetera. Tur e uitschrijvingen mester wordo haci. Tambe den temporada di vakantie nos tin un stijging di ongeveer 150% pa 200 di e paspoort aanvragennan, pasobra hopi hende ta bin haci paspoort aanvraag pa nan vakantie. Dus e ta un periodo hopi druk y manera mi ta bisa tur ora nos no ta ekipa cu un wachtruimte pa atende asina hopi hende. Un fecha pa entrega e proyecto completo no tin, pero tur cos ta mustra cu e trabounan ta kedando cla y cu den e siguiente dianan lo entrega e proyecto completo.